Mejuah-juah man banta kerinana. Sekalenda wari Rabu, sicubaken ras-ras ka sermon. Sermon melanjutken tentang Kesah Si Badia. E maka rende kita lebe, e maka ende-endenta, aku memuliakan Tuhan. Aku dua ya. Aku memuliakan Tuhan, dan hatiku bergembira dalam Dia, karena perbuatan-Nya amat besar, dan suci nama-Nya. Aku memuliakan Tuhan, aku memuliakan Tuhan, dan hatiku bergembira dalam Dia, karena perbuatan-Nya amat besar, dan suci nama-Nya. Sekali nari. Aku memuliakan Tuhan, dan hatiku bergembira dalam Dia, karena perbuatan-Nya amat besar, dan suci nama-Nya. Aku memuliakan Tuhan, aku memuliakan Tuhan, dan hatiku bergembira dalam Dia, karena perbuatan-Nya amat besar, dan suci nama-Nya. Perbuatan Allah yang besar, kalau kita mendiskusikan tentang Roh Kudus, yaitu mengenai Yesus yang mati di kayu salib dan dibangkitkan dari antara orang mati dan naik ke surga, dan Dia duduk di sebelah kanan Allah Bapa, ras iberekenNa me Roh Kudus nusur ku doni enda, ku murid-muridNa sanga Wari Raya Pentakosta. Enda me perbahanen Dibata si besar ertoto kita. Perbahanen Dibata si besar e, e mekapken mengenai Tuhan kami Yesus si enggo mate i kayu persilang. E me perbahanen Dibata si mbelinna kal. Njage keke Yesus i bas si mate nari. Njage nangkih Yesus ku Surga, genduari kundul arah kemuhen Bapa si ni Surga. E me makana iutus Bapa si ni Surga Kesah Si Badia nusur ku doni. Enda me si sangana isuruhndu Tuhan kami Yesus, gelah itandai kami Ia. E maka banci teh kami Kesah Si Badia si palsu ras Kesah Si Badia si benar. Ajari kami gelah lit keyakinen dalam diri kami bahwa memang benar Tuhan Yesus telah memberikan kemampuan banci itandai kami Kesah Si Badia e. Ras banci itandai kami ka kesah si palsu ndai. Mindo kami gelah KesahNdu Si Badia ngajari kami banci kami tek, lit gegeh kami enggo iberekenNdu. Pasu-pasulah kami, Tuhan, sanga oge kami pedahNdu ndai. I bas gelar Tuhan kami Yesus kami ertoto. Amin. Bahanta bas buku sermonta, mekapken halaman si pepigaken ya mengenai lanjuten tentang Kesah Si Badia. Si manogenta e mekapken halaman 29. Adi bas bahasa Indonesiana banna, e me pengertin tambahan dalam Roh Kudus. Ayatna 1 Johanes pasal 4. Adi bas bukunta ayat 4 banna. Situhuna 1 Johanes pasal 4 ayat 1 ngasa seh ayat 3. Sioge, enda me bahanna si man nungkunenta. Sioge sicubaken kesah si benar ras si la benar. Ya. Adi kusungkun kam, pasti nge enggo banci katakenndu, apai nge Yesus si benar, apai nge Yesus si la benar. E maka banci sitandai sen si palsu ras sen si la palsu. Sicubaken dage sioge. O kam si kukelengi, ula kam tek man kerina kalak si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Tapi ujilah lebe guna metehsa ntah kin payo Kesah si lit i bas ia e rehna i bas Dibata nari. Sabap enggo nterem nabi palsu i japa pe. Kuge bahasa Indonesiana, jadi cubaken kari si ukur ras-ras, kai nge jenda si ikataken Dibata man banta sekalenda. 1 Johanes pasal 4. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah percaya akan setiap roh. Janganlah percaya nandangi kerinana kesah, kesah. Larangen memang. Janganlah percaya akan setiap roh. Tetapi ujilah roh-roh itu, apakah mereka berasal dari Allah? Sebab banyak nabi-nabi palsu yang telah muncul dan pergi ke seluruh dunia. Penungkunen. Enggo kin ibereken Dibata man bandu ras man bangku nandai kesah si palsu ras kesah si benar? Enda labo soal nandai Tuhan Yesus ras la nandai Tuhan Yesus. Enggo kin akapndu lit ibereken Dibata man bandu pengasupen, maka banci tandaindu apai kesah si palsu, apai kesah si salah, apai Kesah Si Badia si benar? Enda tugas, ya. Jadi tugas jemaat Epesus, ya, enda surat jemaat Epesus. Tugas jemaat Epesus labo saja ngaloken Tuhan Yesus. Labo saja ngabarken Injil. Jadi tugas jemaat Epesus salah sada adalah ibereken man bana maka setiap roh iujina. Kuge bahasa Karona ntah payo kari. O kam si kukelengi, ula kam tek man kerina kalak si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Ula kam tek man kerinana jelma si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Melo kita sombong, sebab nina kai? Ula, janganlah percaya kepada setiap Kam tek nge kam kesah si bas kam ena, i bas Dibata nari, ntah i bas dewa Artemis kalak Epesus. Bagi Epesus, ma megegeh kal kiniteken si ndekah, maka tapas-tapasna pe melala, dewa Artemisna, ma ingetndu anak-anak Skewa gia ma i jemaat Epesus, tapi man gereja si enggo ngaku, e pang kal Dibata ngatakenta, ujilah setiap roh si ngaku i bas ia lit Kesah Dibata. E maka nungkun ndai aku, kam tandaindu kin apai Kesah Si Badia? Apai la Kesah Si Badia? Tapi ujilah lebe guna metehsa ntah kin payo Kesah si lit i bas ia e rehna i bas Dibata nari. Engkai maka bage? Sebab enggo nterem nabi palsu i japa pe. Hubungkenna ras nabi-nabi palsu si lit i bas padan si ndekah. E maka padan si ndekah lit nabi-nabi palsu, bas padan si mbaru lit kesah-kesah si palsu, labo Kesah Si Badia. Si nin si ajarken Tuhan Yesus man ajar-ajar. Johanes 14 enggo kita lewat. Tapi si cubaken si ulihi si enggo lewat ndai, e mekapken Johanes 14 ayat 15, 16, 17. Enggo kita pelajari. Ya, i je kari sioge, cubaken. Johanes ma, sebab Kesah Si Badia, Yesus ngajarkenca man ajar-ajarNa. Genduari enggo melala nabi-nabi palsu bagi padan si ndekah. E maka enggo melala jelma genduari si i bas ia e labo Kesah Si Badia. E maka kam musti ujindu ia. Lit kin kak pengasupen? Maka iajarken Tuhan Yesus kal uji Kesah Si Badia e. Johanes 14 ayat 15, oge cuba bahasa Karona, apakah memang lit je katakenna murid-murid ndai tandaina Kesah Si Badia? Ya, e maka adi kam tandai jelma, pang kam ngatakenca, "Oh, enda memang Johanes Ginting," banci. "Oh, enda kepeken Daniel," Karo-karo banci, kan tandai ia. Ia, adi sieteh gelarna, sitandai ia, e maka banci sikataken, "Payo, ninta." Enda pe bage. Johanes 14 umpamana, ayat 15, kok bahasa Karona lebe ya. Adi keleng atendu Aku, ikutkenlah pedah-pedahKu. Kupindoken me man BapaKu, gelah isuruhNa penampat si deban man bandu, e me Kesah si naksiken kebenaren kerna Dibata, gelah itemanina kam rasa lalap. Wah, 17, doni enda la ngasup ngaloken ia, sabap la iidah doni enda ningen la itandaina. Doni jenda kalak si la tek. Kalak si la tek man Yesus la tandaina Kesah Si Badia. Tapi kam, itandaindu Ia. Sabap kam ras Ia, janah Ia ringan i bas kam. Ajar-ajar enda itandaina Kesah Si Badia. Doni la tandaina Kesah Si Badia. E maka sanga nusur Kesah Si Badia i bas wari raya Pentakosta, ma la tandai kalak doni ndai. Reh nina, "Uga, enggo mabuk anggur ia kerinana," nina, ma bage ban ia, latar belakangna kepeken mabuk-mabuk anggur, Kisah Rasul pasal 2, ma. Si Badia si enggo ijanjiken Tuhan Yesus nusur genduari. E maka i bas wari raya Pentakosta, kalak doni la tandaina maka Kesah Si Badia enggo nusur. Tapi murid-murid itandaina e Kesah Si Badia kepe, kata. Enggo reh ringan ku tengah-tengah ajar-ajar. E makana kalak ndai nuriken perbahanen Dibata si mbelin. Kai kin pendahin Dibata si mbelin? Adi ogendu kari bas Kisah Rasul ndai, cuba kam je mengenai Yesus si enggo ipakukenndu, si enggo keke i bas si mate nari, si enggo nangkih ku Surga, si enggo kundul arah kemuhen Bapa si ni Surga, jadi enggo isuruhNa Kesah Si Badia reh ndahi kami. Ajar-ajar tandaina Kesah Si Badia. E maka i jenda pang kal Tuhan Yesus ngatakenca man murid-muridNa, "Ujilah setiap roh, ula kam tek. Ban nabi-nabi pe enggo me mbelang erdalan ku babo doni enda bage padan si ndekah." Jadi, adi pengalamen nabi-nabi palsu i bas padan si ndekah pe lit, e maka pengalamen murid-murid pe lit ka me kari roh-roh antikristus, ban labo tandaina ise Tuhan Yesus. Jadi, gundari enggo me kak duan sisir kita pang, maka si bas kam ena Kesah Si Badia e. Pakat ngatakenca si bas kam ena nak kesah ate ena, ena begu nini bulangndu si ndekah. Bage me enda latar belakangna, maka man jemaat Epesus nge itulis Johanes, "Ujilah setiap roh, ula kari roh Artemis nini bulangndu i ja nari kam ipulahi, akapndu kari Kesah Si Badia, tapi labo Kesah Si Badia bage i bas nabi-nabi palsu, sanga jaman-jaman padan si ndekah pe melala nge nabi-nabi palsu." Enggo? Enggo dung lebe. Jadi enggo banci tehndu apai Kesah Si Badia ras lang. Anjar-anjar, sa enda bagian si terakhir kita erlajar mengenai Kesah Si Badia. Sioge terus. Ya, adi ngatakenca akapndu pulpenku enda 5 kilo. Uga nge ban kutiken jenda 5 kilo. Ue baba ku timbangen. Maka timbangen ndai kari ngatakenca 5 kilo ntah la 5 kilo. Enda pe kari, Pustaka Si Badia ndai kari ngatakenca, ena si bas kam ena, labo ena Kesah Si Badia. Si bas kam ena e me kesah Dewa Artemis, kesah nini bulangndu mbarenda, si antikristus ndai, e si bas kam ena, labo ena Kesah Si Badia. Merat tugas ajar-ajar ntah ringan? Merat tugas ajar-ajar ntah ringan? Adi nungkun ka kita pernanden, merat nge akapndu tugas pernanden namaken nakan ku datas meja, gelah ula kari nakan mali-mali tamana, kerinana kari si man mesui beltekna. Seriana nge. Adi sialoken kari kesah si labo bas Dibata nari ndai, enggo mesui kari beltek pertendinta. E maka adi kuakap mis nina pernanden, aku bau ne kal pe kuteh e mali, e makana ena nakan mali ula pan. Ena nakan melas, ena nakan si banci erbanca kita besur. Pernanden punya kemampuan ngatakenca mali ras la mali. Kalak ajar-ajar Tuhan Yesus itandaindu Kesah Si Badia e. Ban kai nandai, ban ia ras kam. Tapi doni enda la itandaina Kesah Si Badia. Maka sanga wari era Pentakosta nusur Kesah Si Badia, la itandai kalak ndai, sanga wari era Pentakosta nina jelma si nterem, "O, kalak enda enggo mabuk anggur." Tapi murid-murid ngakukenca, "Lang." E maka kalak ndai piu malu Kesah Si Badia, labo ia kerasuken bagi kerasuken setan. E maka begina nge cakap kalak, "Salah kena, enda me janji Dibata si enggo ikataken arah Nabi Joel, enda Kesah Si Badia si enggo nusur e si sue ras janji Tuhan Yesus." Ulihi ka, adi pernanden la tandaina, la tehsa nakan mali-mali ras nakan si banci denga pan, aman nge kap ndu rumah. Kuakap rehnendu man cereken kari kerinana anggota rumahna, adi labo teh pernanden apai nakan si mali, apai nakan si banci sehat kita bana. Kiniteken enda kari banci bage adi la tandaindu, apai kin Kesah Si Badia, apai kin Kesah Antikristus si rehna i bas kiniteken si ndekah nari ndai. Enda lebe. Enda tugas ibereken Tuhan Yesus. Sebab nina Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, doni enda la tandaina Kesah Si Badia. Tapi kam itandaindu. Engkai? Ban itemanina kam rasa lalap. Ban ia nampati kam. Lit nge pedendu, gundari pake sitik kal bahasa-bahasa pemuda ma. Lit nge pedendu maka boleh kam mengakui, "Aku yakin, aku tahu bahwa ini roh palsu. Ini antikristus yang tidak memuliakan Tuhan di dalam orang ini. Aku tahu." Pede ia. E maka Petrus, sanga hari raya Pentakosta, pede kal ia menantang orang itu yang mengatakan mereka mabuk anggur. Ban itandaina kal si reh ndai, e me Kesah Si Badia. Enggo, silanjutken. Sitimbang dage, gelah kai bagi si teh kai ukurna. Ia, sini lebe ngasa ayat 3. Oke ka. O kam si kukelengi, ula kam tek. Perintah. Jadi ula kam kerina tek. Ula kam tek man kerina kalak. Ya. Si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Wah. Tapi ujilah lebe. Enda mesti kita maju ma, ula. Kuani ndai, ula kita tek, jadi kuduaken kuga. Ujilah lebe, guna metehsa, ntah kin payo Kesah si lit i bas ia e, rehna i bas Dibata nari. Terusna. Sabap enggo nterem nabi palsu i ja pe. Ya. Enggo kari silih. Ayat 2. Bagenda me dalanna metehsa. Bagenda me dalanna metehsa, ntah kin payo Kesah e Kesah Dibata. Kalak si ngakui maka Yesus Kristus reh ku doni enda selaku manusia, kalak si bage lit i bas ia Kesah si rehna i bas Dibata nari. Jadi metehsa, sungkun ia. Uga kin pengakanndu nandangi Yesus? Sebab Yesus lebe reh, e maka reh Kesah Si Badia. Tek kin kam Yesus e, uga nina ndai? Tek kin kam Yesus e enggo reh ku doni enda selaku manusia? Enda me sikuat-sikuatna. Ya. Tek nge kam nandangi Yesus? Yesus si kuga? Yesus si enggo reh ku doni selaku manusia, e sukat-sukatna. Enggo adi Yesus pe reh ku doni labo tandaina, reh Yesus pe reh ku doni labo tehsa. Enggo jelas labo tandaina Kesah Si Badia ndai, jelas si bas ia e antikristus e. Sebab nina ndai Tuhan Yesus, doni enda labo tandaina Kesah Si Badia. Johanes 14 ndai ma, 15 nasa 17. Tapi kam tandaindu ia, ban ia ras kam lalap. E maka testingna pertama i senda, lit kin pengakun kalak enda ngaku man Yesus? Labo pergereja ia. Ya, adi pergereja kam banci kataken, "Oh, ya pergereja ka ia." La kalak pergereja kita katakenna. Kalak si lit hubungenna ngaku maka Yesus e enggo reh ku doni enda selaku manusia. Adi e pengakuanna, Kesah Si Badia si i bas ia e rehna i bas Dibata are. E sukat-sukatna. Ya, maka adi labo Tuhan Yesus tapi labo tandaina, ya, berarti jelas labo tehna lit Kesah Si Badia. Sebab doni la nandai Kesah Si Badia. Ya, maka adi la ia bertobat, labo mungkin tandaina Kesah Si Badia. Si ajarken Tuhan Yesus. Enda gundari gereja Epesus jumpa me ia ras dewa-dewa Artemis, e maka musti kal me tandaina Kesah Si Badia si enggo memateraiken ia ndai, maka lit i bas ia, gelah kari roh-roh si deban si labo reh i bas Dibata nari ilawar kalak enda. Gelah ula kari panganina nakan si mali-mali, mesui kari beltek pertendinna ndai. Berikutna, ayat 2 ma, bagenda me dalanna metehsa. Ntah kin payo Kesah e Kesah Dibata, kalak si ngakui maka Yesus Kristus rehna ku doni enda selaku manusia. Kalak si bage e lit i bas ia Kesah si rehna i bas Dibata nari. 3. Tetapi kalak si la ngakui enda ndai kerna Yesus, la lit i bas ia Kesah si rehna i bas Dibata nari. Kesah si lit i bas ia e, e me Kesah si rehna i bas musuh Kristus nari. Adi bahasa Indonesiana e mekaken antikristus, musuh si rehna i bas musuh Kristus nari. Toh? Kesah si lit i bas ia e, e me Kesah si rehna enda enggo, ma, tulis nari. Kesah si lit i bas ia e, e me Kesah si rehna i bas musuh Kristus nari. Kerna si enda enggo ibegindu maka reh me ia, janah genduari enggo ia lit i bas doni enda. Jelas? Gundari kuoge ka ayat si peduaken. Jadi sada me sidah sukat-sukatna. Musti nindu hubungenna ras Tuhan Yesus. Ngaku kin ia Yesus e rehna i bas Dibata nari ntah lang? Tandaina kin Yesus ntah lang? Adi la ngaku ia tubuh dua kaliken, la ngaku alokenna Tuhan Yesus, e maka Kesah si lit i bas ia e, e me Kesah musuh Kristus, e nakan mali-mali me e, ula alokenndu, mesui kari beltekndu. Ya, e me berikutna, sulihi ayat 1 nari. O kam si kukelengi, ula kam tek man kerina kalak si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Ula kam tek nina ma. Tapi ujilah lebe guna metehsa Kin payo kesa si lit i bas ia e rehna i bas Dibata nari? Enggo nde siuji ma? Sebab enggo nterem nabi palsu i japa pe. Nabi palsu, musti sinin Ulangen pasal 13. I jenda munculna nabi palsu. Jadi kuga ban kalak enda muji nabi palsu? Adi muji antikristus, adi muji Kesah Si Badia benar ntah lang, hubungenna ndai ras ise? Ras Jesus. Adi nabi palsu, i ja ban uga ngetehsa enda nabi palsu? Ulangen 13 sio. Enggo, sini cuba Ulangen 13. Ulangen 13. Ban pengalaman sebelumna enggo lit nabi-nabi palsu. E maka pengalaman gereja i Epesus pe enggo ka lit pengalaman lit roh-roh si labo Kesah Si Badia, ngaku ia Kesah Si Badia. E maka, kai si terjadi i bas padan si ndekah, e maka terjadi i bas padan si mbaru. Pasal 13 ni pertama. Ya, sioge coba. Kunin nindu, uga ka ngetehsa nabi-nabi palsu bas padan si ndekah. Ndai bas itu uga ngetehsa roh antikristus, la itandaina ise Tuhan Yesus, ras la ia ngaku maka Yesus e enggo reh ku doni enda selaku manusia. Adi nabi-nabi palsu ka ngetehsa kuga? Sioge, Ulangen 13. Banci jadi lit sekalak nabi, ntah sekalak si ngasup ngantusi nipi. Gua enda mulai ma, nipi-nipi je ma, erjanji ngelakoken tanda kuasa, ntah si erbanca ate kalak mamang. Jadi gelarna pe nabi-nabi erbanca kalak kemamangen. Alu e atena mamai kam ersembah ningen erdahin guna dibata-dibata si deban. Inget, nabi-nabi palsu ndai babana kita ku dibata-dibata si deban. Enda cirina. Jadi ndai enggo lit Dibatanta, enggo sitandai Tuhan Yesus, reh me nabi-nabi ndai, ntah nipi, ntah tanda-tanda sengget ibahanna. Ncage nina man bandu ras man bangku, uga nina, alu e atena mamai kam ersembah ningen erdahin guna dibata-dibata si deban. Ipindahkenna kam bas Dibata Tuhan Yesus nari ku dibata-dibata si deban, e me ciri-cirina nabi-nabi palsu, ntah jadi ntah lang kai si katakenna e, tujunna mindahken kam. Gelah ulanai ikutkenndu Tuhan Yesus, Dibata si enggo ialoken ndai. Kulihi, banci jadi lit sekalak nabi, ntah sekalak si ngasup ngantusi nipi, ndai pe melala kalak si ngantusi nipi. Erjanji ngelakoken tanda kuasa ntah si erbahanca ate kalak mamang. Mamang ateta, ndarat banna upas babahta nari. Ya, mamang ateta banna, banna ka sulak-sulak. Ndarat ka ikan lele bas beltekta nari. Melala atena si tanda sengget. Nabi palsu ndai, cirina uga, katakenna ndai. Alu e atena mabai kam ersembah ningen erdahin guna dibata-dibata si deban, si langa pernah isembahndu. Si langa pernah isembahndu gelgel nari. Yo, e tandana. aminna jadi gia bage si ijanjiken nabi palsu e, ula perdiateken ia. Tuhan Dibatandu make ia guna nguji kam. Jadi izinken Dibata ndai, sebab Dibata nguji pusuhta. Metehsa ntah keleng atendu man Tuhan asa ukurndu lit. Ikutkenlah Tuhan ras mbiarlah man baNa. Patuhlah man baNa, janah ikutkenlah perentah-perentahNa. Sembahlah Ia, janah setialah man baNa. Tapi bunuhlah si ngantusi nipi, ntah nabi si nuruh kam ngelawan Tuhan e. E me Dibata si enggo mulahi kam i Mesir nari, inganndu jadi budak marena. Kalak si bage kap ersura-sura, mabe kam papak i bas dalan kegeluhen si enggo iperentahken Tuhan man bandu. Kalak si bage arus ibunuh gelah kam pulah i bas jahat enda nari. Adi nabi-nabi palsu, sada kepeken tujunna, gelah sitadingken Tuhan i ndai, gelah sisembah dibata-dibata ndai, si labo pernah idahndu. Aminna tubanna tanda sengget jadi bas geluhndu, ula kam. Enggo sidah? Sada nari, siulihi ka, Johanes, 1 Johanes ndai pasal si peempatken. La e pagi bahan renungenta. Sioge ka ulihi, ras siulihi andar-andar. O kam si kukelengi, ula kam tek man kerinana kalak si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Tapi ujilah lebe guna metehsa, ntah kin payo Kesah si lit i bas ia e rehna i bas Dibata nari. Sebab enggo nterem nabi palsu i japa pe. Nabi palsu enggo sijelaskan menurut Ulangen 13. Uga ngujisa Kesah Si Badia ndai enggo ndai si nin, ngaku kin ia maka Yesus e selaku manusia enggo reh ku doni enda. Adi la tandaina Tuhan Yesus, jelas Kesah Si Badia e labo rehna i bas Dibata nari. Sada nari si nin. Dage si akhiri. 1 Korinti 12 ayat 3. 1 Korinti 13. Maaf, 1 Korinti 12 ayat 1 ras 2. 1 Korinti pasal 12, ayatna si pertama ngasa peteluken, Bapa. 1 Korinti 12. Wah, ayat 3 ku oke. Oh, ini cakap Indonesia. Ya, 1 Korinti. Uga ngujisa. Ia bas ia Kesah Si Badia kah? Ntah bas ia memang anti Kristus? Kok kan bahasa Indonesia? Kubaca sada. Sekarang tentang karunia-karunia Roh. Aku mau saudara-saudara supaya kamu mengetahui kebenarannya. Kamu tahu bahwa pada waktu kamu masih belum mengenal Allah, kamu tanpa berpikir ditarik kepada berhala-berhala yang bisu. Apa ciri-ciri orang yang menyembah berhala dalam ayat 2? Kamu tahu bahwa pada waktu kamu masih belum mengenal Allah, kamu tanpa berpikir ditarik kepada berhala-berhala yang bisu. Kai akapndu ciri-cirina kalak menyembah berhala? dibata-dibata si la beluh ngerana enda tanpa berpikir. E maka mengenai kebenaran roh ndai ka pe, bage ka gereja nina, tanpa kita berpikir. Enda kap Kesah Si Badia kita ningges. Enggo sioge. Ya. Karena itu, aku mau meyakinkan kamu bahwa tidak ada seorang pun yang berkata-kata oleh Roh Allah dapat berkata. Kalau memang itu benar dari Roh Allah, nggak mungkin dia berkata, "Terkutuklah Yesus." Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain oleh Roh Kudus. Jadi banci siidah je, Roh ndai hubungenna ras Kristus kembali. Adi memang ia Kesah Si Badia, labo mungkin terkutuklah Yesus. Sebab labo ise pe banci nandai Tuhan Yesus, adi la kin Kesah Si Badia. Kuoge sekali nari cakap Karona. Bicara, maka tinggal sepuluh dua. O senina-senina, la ateku laikenndu kerna pemere-pemere si rehna i bas Kesah Si Badia nari. Ietehndu maka asum kam perbebu denga, tah kuga gia deba carana. Tapi si e kerina nerangken, narengken kam gelah papak, maka nembah man berhala-berhala si pekak. Arus ietehndu maka labo lit ise pe si ngataken, "Kena sumpahlah Yesus," adi alu penjemba Kesah Si Badia. Bage pe labo lit kalak si ngasup ngakuken Yesus Tuhan kalak, adi la alu penjemba Kesah Si Badia. E maka labo banci kita ngaku maka Yesus e Tuhan, adi la kin alu penjemba Kesah Si Badia. La ka banci sikataken terkutuklah Yesus, adi memang kin e Kesah Si Badia ka. E maka ajaran tentang Kesah Si Badia si payo ras kesah-kesah si salah musti kal ngingin uga ia ersembah man Tuhan Yesus. Adi nabi-nabi palsu ndai, ipindona kita sitadingken kebiasan Dibatanta si enggo sitandai i bas Tuhan Yesus, gelah sisembah dibata si deban. E, antikristus e. Siulihi sekali nari, sioge, jage siukurken, banci nge akapndu i bas pusuhndu genduari enggo tandaindu kesah si la payo, enggo tandaindu kesah si payo. Sebab man ajar-ajar ndai kai nina, doni enda la nandai Kesah Si Badia. Tapi kam itandaindu ia. E maka sanga reh Kesah Si Badia, itandai ajar-ajar kami, "Oh, enda Kesah Si Badia, na kai ula kataken kena kami mabuk anggur." E maka mis ia khotbah, ban tandaina Kesah Si Badia enggo reh. Oh, adi bage, kutandai kap Tuhan Yesus. Kutandai ka kap Kesah Si Badia. Adi reh kari si palsu ndai, la banci la kukataken kam palsu nak, labo na Kesah Si Badia, ena kesah-kesah ena, labo tuhu ena rehna i bas Dibata nari. Tuhan Yesus la tandaindu. Tuhan Yesus la akuindu ia Tuhan. Tuhan Yesus la akuindu ia enggo reh i surga nari jadi manusia. E maka nusur Kesah Si Badia. Enggo me kap banci tetap ukurndu, adi reh kari sekalak jelma. Oh, enda labo Kesah Dibata si baban enda, enda kesah-kesah si perbebu nai nge enda babana, e banci kutolak penuh. Maka si tenen nakan si enggo mali-mali, labo sipanen, si kai bana. E maka sieteh ka me kari kesah si palsu ndai, la ka bo sialoken, bene ka kari bana kinitekenta ndai. E me maka bas bagian enda ndai, ula kam tek man kerina kalak si ngaku maka i bas ia lit Kesah Dibata. Tapi ujilah lebe guna metehsa ntah kin payo kesah si lit i bas ia e rehna i bas Dibata nari. Enda me ibereken Dibata man banta kata pertengnek. Enggo nge akapndu kam pede, maka enggo tandaindu apai Kesah Si Badia si reh e, ras enda kesah si palsu, ras kita ertoto. Labo saja iajarindu kami ngaloken Yesus, tapi pe iajarindu kami gelah Kesah Si Badia si enggo memeteraiken geluh kami ndai si lit i bas kami. Tuhan Yesus enggo mereken man kami pengasupen, maka itandai kami nge kesah-kesah si ngelawan Kristus e. Puji Tuhan Yesus, enggo begi kami kai si ikatakenndu. Tambahilah, gelah adi reh kari kesah antikristus si labo rehna i bas Dibata nari, enggo paham kami ngatakenca enda palsu. Isembah kami Kam, Tuhan Yesus, si petetap ukur kami. Doni enda la tandaina Kesah Si Badia. Tapi reh nindu man kami, Tuhan Yesus, Kam itandaindu Kesah Si Badia e, si nampati Kam, ras si ringan i bas Kam. E maka malem ate kami ban Kesah Si Badia si iberekenndu ringan bas kami e, tetap rasa lalap. Dungna Kesah Si Badia si lit i bas kami e, belinen asa Kesah Si Badia si lit i babo doni enda, banci ia italuken kami, janah pe itandai kami ia. Puji Tuhan, sebab Yesus enggo ngajari kami nandai Kesah Si Badia si payo. Amin.